Pokoknya bakal saya ganti, jangan khawatir. Saya sih duit banyak. Orang saya dehem aja ceban. Ceban. 20.000. Jangan khawatir. Di genteng saya lagi jemur tuh duit belum pada kering. Eh, jangan kayak begitu dong sampean. Aku kan gak enak ditagih-tagih melulu. Iya, Aku ini bagaimana? Ntar gua suruh saya bayar. Waalaikumsalam. Dengan Iwan di Balai Raja Tangerang. Pak Ya, Iwan, silakan Pak Iwan langsung. Iya, dengan Pak Ustadz ya. Iya. Ini Pak Ustadz, saya mau nanya, apa kalau misalkan kita kan kalau misalkan sabar itu kan pasti kan disayang sama Allah, ya kan? Bulan puasa ini kan penuh hikmah. Kalau Ya. kita misalkan kita melakukan suatu hal gitu ya di apa yang kita kehendaki, tapi kita tidak sabar, bagaimana hukumnya tuh? Apa kita bisa membatalkan puasa atau tidak? Iya. Iya. Terima Kalau kasih, Pak Ustadz. puasanya tidak batal ya, tetapi tidak memperoleh Pahala. Nilai. pahala atau keutamaan dari puasa. Karena dikatakan asyamu nifsus sober. Puasa itu setengah dari sabar. Sabar. Ya. Dan bulan ini dikatakan adalah syahrus sober. Syahrul sabar. Nah, bulan ini adalah bulan latihan kesabaran. Wasobru thawabuhul jannah. Dan sabar itu pembuka pintu Surga. surga. Tadi masih saya lanjutkan Pak Tarsan tadi. Jadi Nah, kemana ada orang yang marah tapi dengan tafrid. Tafrid itu Tafrid itu apa, Pak? Tafrid itu pengecut. Sebetulnya dia harus marah, tapi karena nggak berani yang dihadapi, dia menahan, ditahan saja akhirnya jadi penyakit di dalam jiwanya sendiri. Itu nggak boleh juga. Jadi enak dilupaskan ya, Bay. Tapi juga harus terkontrol, tidak berlebihan. Maka menghadapi marah itu yang betul adalah tidak di tengah-tengah di antara itu. Tidak boleh hanya persoalan kecil marahnya berlebihan. Tidak boleh kalau memang itu menyangkut hal yang prinsip kemudian karena takut ya tidak berani menyampaikan ketegasannya, ya marah kalau memang perlu dimarahi, dimarahi, tapi tidak boleh melampaui batas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Halo. Assalamualaikum. Oh, Mati. salah paham. Biasa orang berantem nih, saya tuh batas kesabaran saya kan ada batasnya. tuh ya. Kesabaran saya ada Kalau batasnya. lagi marah Memang yang ada batasnya cuma desa doang. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Dengan siapa Pak? Abdul Rozak. Di mana Pak? Jati Bening Bekasi. Oh Jati iya. Bening Bekasi. Silakan Pak, langsung dengan Pak Ustadz. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam Pak Razak. Saya mau tanya nih Pak Ustadz. Kalau orang sabar itu kadang-kadang ada orang bilang sabar kan ada batasnya. Yang kita tahu kalau Nabi Nuh itu tidak pernah terbatas. Sebenarnya yang mana itu sih Pak Ustadz? Ya. Sabar Terima kasih itu Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar itu memang sesuatu yang berat sehingga para nabi termasuk Nabi Nuh, Nabi Yunus, Nabi Musa ketika diuji beliau minta kepada Allah, Allahumma afriq alaina sabra. Ya Allah, berikanlah ke dalam jiwa kami kesabaran. Jadi sabar itu adalah sesuatu yang berat. Harus dilatih, diusahakan. Salah satu latihannya dengan puasa. Asyam itu adalah al-imsak. Sabar itu dimulai dari kemampuan menahan dan mengendalikan diri. Disiplin juga bisa bagian dari latihan kesabaran. Misalnya kita aturannya ada tulisan silahkan antri, itu juga sama. Itu bukan latihan, itu bentuk kesabaran. Bentuk kesabaran. Oh, bentuk Jadi kesabaran. seseorang yang melanggar hak orang lain, kalau ada orang yang datang di depan tidak boleh dong kalau belum gilirannya kita maju. Kayak istri saya kalau saya pulang telat itu juga latihan kesabaran ya, bentuk kesabaran. Tapi dari mana dulu ya Pak Ustadz? Lo kan ya? usaha mah. Kadang-kadang pulang jam 2 pagi dia sabar senyum. Jam pulang 3 pagi pulang juga senyum. Jam 4 dicelurit gitu aja. Tapi kalau menurut tuntunan itu kita tidak diperbolehkan kalau sudah larut malam pulang. Tuh, Pak, Harus dengar. bermalam. Nah, kecuali harus memberitahu terlebih dahulu. Tuh, kan. Ya. Jadi kalau papa kemalaman jangan pulang, mendingan nginep aja mah. Bukan gitu maksud Pak Ustadz. Sabar, Oke. sahur bareng. Iya. Jadi kesimpulannya Jadi kesimpulannya dari kesabaran ini yang harus kita pertama bagaimana membentuk diri kita menjadi sabar. Selain puasa itu cara latihannya. Lalu sebetulnya posisi dan kemuliaan di mata Allah itu seperti apa? Ya, tadi Allah sudah saya sampaikan, innallaha ma'as sabirin. Allah selalu akan menyertai orang yang sabar. Orang yang sabar itu akan dikasih oleh Allah. Kemudian as-sabru thawabuhul jannah. Pembuka Pintu surga. pintu surga itu adalah sabar. Ya, di dalam hidup ini Allah akan menentukan ya beberapa peristiwa yang mungkin kita senang atau tidak senang. Nah, ketika sesuatu yang tidak senang menimpa kita, maka kita ridho menerimanya, itu namanya sabar. Sabar. Iza asobathum musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Rojiun. Rojiunnya jangan nulis ke saya, gimana? Ya. Jadi itu menerima sesuatu yang tidak kita kehendaki, tidak kita inginkan, itu namanya al-musibah ya. Itu juga adalah bagian dari Dari kesabaran. Termasuk kita menunggu beduk juga itu harus sabar. Oh, harus sabar. Menunggu THR juga harus sabar, Pak Iya, RW. iya. Kalau saya sih nggak apa-apa. Mobil ditabrak juga harus sabar juga Apa? menghadapinya. Itu kan belum lunas kreditannya. Gimana? Sabar, Gimana bisa sabar? sabar. Nggak mungkin lah. Ini itu juga- menyangkut uang. Tuh. Ini juga gaya hidup konsumtif itu namanya tidak sabar. Tidak sabar, ya. Orang belum punya duit, apa-apa sudah dibeli dengan kredit. Iya. Tapi Wah, mobil saya itu juga ditabrak tidak ada sabar ipar, gimana itu. saya nggak marah? Gimana mau sabar, orang mahal barangnya Pak RW. Berapa sih Pak? Wah, enak Oh, aja. Opi. Oh, iya. Wah, sukses dong kalau Enak begitu. aja. Ya, Pak Ustadz, Ngomong-ngomong, mau makan ya? sahur di sini. Ya, terima kasih. Mbak, tolong Pak Ustadz bikinkan soto dua ya. Dua. Sabar, Mbak Denok. Pokoknya bakal saya ganti, jangan khawatir. Saya sih duit banyak. Orang saya dehem aja ceban. Ceban. 20 ribu. Jangan khawatir. Di genteng saya lagi jemur tuh duit belum pada kering. Iya, jangan kayak begitu dong sampean. Aku kan gak enak ditagih-tagih melulu. Iya, Aku ini bagaimana? Ntar gua suruh saya bayar. Tolongin dong ban mesin. Tolongin. Ya Afi, ya kumis, ya bau. Ana disuruh tagih utang. Tekan aja, tekan, tekan, tekan. Astagfirullah. Dia laki masa ana tekan. Kan yang namanya kayak gitu tuh kalau nagih ya mesti neken gitu loh. Mesti yang galak gitu loh. Sampai nagihnya kayak gitu tuh ya ikut nagih. Ya Afi, ana disuruh nagih. Ntar dulu lu, Jak. Aduh, kalau dia sih goyang cakep, lu kayak pohon sengon. Kurang galak. Goyang galak gitu loh. Gimana sih kalau galak gitu-gitu? Ayo coba cepetan. Ayo. Cepetan lo nggak mulai-mulai toh. Jadi kayak kurungan ayam lu. Iya kan sampean kan? Diledekin mulu kurungan Iya, sampean kan harus lebih galak ayo dong. Ya Afi, ente harus bayar sama Mbak Denok utang hari ini juga. Utang kan utang gue, bukan utang lo. Kenapa lu yang repot? Denok kagak repot. Habis lebaran. Sabar. Yang penting sabar. Jadi orang sabar, slowly, slowly. Sini, sini, sini. Kalau sampean bisa nagihin utang saya sama dia, nanti sampean tak kasih komisi. Pokoknya gampang, pokoknya tagihin, tagihin cepetan, cepetan. Komisi? Heeh. 50%. Terserah pokoknya cepetan. Kayak kuis. Nah, iya, buruan, cepetan, ayo cepetan. Ente, 50%. Tanah juga. Ayo cepetan, bayar utang Mbak Denok. Sabar. Ya apa? Hah? Sabar. Ngajan rama-rama nih luban suape. Hah? Luban suape. Artinya apa tuh? Bulan puasa tolol. Bang Opi, Bang Denok mau bayar kontrakan. Ya, sabar nanti. Jangan nggak bisa begitu dong. Disuruh sabar, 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 sabar terus aku. Disuruh kemarin aku nagih, disuruh sabar hari ini aku nagih, disuruh sabar lagi. Kapan aku bisa bayarnya? Bang Denok, Bang Denok. Tenang aja. Norak, hancur. Dia belum kenalin nih juara tinju Saudi Arabia. Lu jangan belagu-lagu. Model lu kayak kuda kerajaan. Ayo berantem sama Ana. Emang Ana kan berani apa? Lah, Lu gimana? takut Sampai lu. apa? Oh, jadi berani mu gue. Ah, Berani. ayo. Hah? Gue ntar yang Lawan. lu jangan sembarangan. Hei, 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 hei. Woi. Ini toh iki. nggak bisa. Coba berantem, ayo berantem. Ya, terus, berantem terus. Ya, berantem terus. Berantem, jangan pisahin, jangan pisahin. Jangan pisahin, jangan pisahin, biarin berantem aja. Ente ikut-ngikut. Hah? Ini Pak Lurah. Pak Lurah. Lu udah lihat? Jangan kayak anak-anak dong, pada. Pada ribut mulu ini malu-maluin warga aja. Salah apa nih? Pak Iya. Lurah. Gak mau bayar utang, jelasin sama Pak Lurah. Pak, ini lo nggak mau bayar utang sama saya, utang sama saya masa nggak dibayar-bayar, saya kan bingung jadinya. Tenang. Saya mau ah. Lu nagih utang jangan marah-marah. Ya salah. Nanti gak kalau ada dibayar. Pak, Salah. Ya. Harus sabar. Sabar nang ngutangin mah. Ya enggak? Pak, Iya deh. Pak. Tenang, diatur. Diatur kalau salah bagaimana Pak Lurah? Yang ngutang saya. Dia nagih, Denok. Nagih. Berapa duit dia pinjamnya? Berapa duit dia pinjam? Bukan Denok yang minjem, saya yang minjem dia. Dia. Kagak. Ada lu ngutangin lu senang nggak ngasihnya? Hah? Bukan saya yang ngutang. Pak. Lah, Yang ngutang saya, kok yang ngutang saya? Yang ngutang tuh dia, minjem duitnya saya gitu loh. Sampean maksudnya aku minta tolong bayar sampean itu tagihin gitu. Bukan mau bukan. Nanti saya atur. Biarin aja Lurah di belagu apa ini? Jadi kapan kira-kira membayarnya? Pak Loh, Lurah. gimana toh bukan saya yang ngutang. Pak ini yang ngutang dia. Ya Allah, tolongin dong aduh. Maaf ya. Sebentar. Susah diatur. Pak Lurahnya yang susah. Nih, begini. Diaturnya, ada bukan susah diaturnya, ada kuping yang tumpet. Ya. Begini, Pak Lurah. Pak Lurah, menurut informasi yang ngutang itu dia. Menurut informasi, dia nih yang ngutang. Dia nih yang, nah dia yang Saya ngutang. ngutang. Ini nggak pantas lu ngutangin, yang pantas mah lu yang ngutang. Yang ngutang saya emang. Yang ngutang saya tuh. Tampangnya tampang tukang utang soalnya. Ada. Cuman saya bilang sabar. Saya bilang sabar, ntar bakal saya bayar. Saya bilang begitu sama Deno. Emang dia yang ngutang. Begini aja deh ya, barangkali dia belum ada duit, Iya. ya enggak? Nah, ini Besok akur nih. lusa dia ada duit, Pas. tuh, Cakep nih. nanti dia bayar. Oke, Pak Lurah. Baik. Saya mau bilang ke Pak Miing, ya. Masalah ini. Ini mau kemana nih? Ke rumah Pak Miing. Ini. Iya, ke rumah Pak Miing. Dia ke rumah Pak Miing. Ke rumah Pak Miing, Pak Lurah. Ya, halo. Pak Miing. Iya. Oh, rumah Pak Ya. Miing. Ya, Pak Lurah ya. Mangga, mangga. Ya. Ayo, mangga. Untung ada Pak Lurah. Iya, kalau nggak saya ada- udah bilang Mau ke sabar. rumah Pak Miing. Iya di sih emang. Biarin dia bilang ada serbet nggak giniin tuh. Coba kalau nggak ada kita datang mungkin udah pada main tonjok-tonjokan dia. Kalau nggak ada kita. Memang Didin mana nih? Didin lagi nggak ada, lagi muter bangunin orang sahur. Dia Didin bangunin orang sahur. sahur. Bangunin. Dari mana Din? Ah, biasa, Pere. Tadi ke rumah ke rumah Pak Lurah. Pak Lurah ternyata udah di sini. Tapi Miing ada di rumah kan? Saya ke rumah Pak Lurah tadi. Ngobrol Miing. Sama Pak Lurah. Saya nyari Pak Lurah di rumah Pak Lurah, ternyata sama Burhan udah di sini. Akhirnya Miing nanyain nggak? Nanyain Pak Lurah. Ayo aja sampai pagi terus. Jantung gua pindah, jantung pindah. Iya. Tumbenan nih biasa-biasanya kalau gini hari nih ke rumah lurah. Iya. Tadi Iya. udah. Saya kebetulan lagi ke rumah Pak Miing. Biasanya ke rumah lurah. Iya. Gini, mohon izin, saya mau bagi-bagi hadiah dulu. Ada 1 juta seperti biasa, Pak Lurah. Oh. Ya. Dan jangan lupa pemirsa, passwordnya adalah sahur bareng. Anti nyamuk, oke. Ya, Fafe. Maju, Udah maju. pas gitu. Ayo coba. Kayaknya Pak Lurah yang pas. Yang Sahur bareng. Anti nyamuk, oke. maju biar kayak ikan baung, maju. Fafe, maju, maju. Nah, Oke, ya langsung aja kita terima, silakan. Ya di 5320 Halo. 8 9. Oh iya betul. 1 juta Pak Lurah. Aduh muncrat itu. Yang ngasih nih. Aduh.